나도마 아주 네 차남균이 쓰진 않겠게요. 파소긴들이 Najpierw chciałbym 슈퍼를 życzyć 지구나 wszystkim, 버서다 którzy 다른 słuchają przez 신기 internet, wszystkim 쇼그르베고 mnichom, mniszkom, członkom 나는 sangi, 교보예외 신이 wszystkim tulku, kempo, 아 gesie, 넘버서다 다른 신기지 wszystkim wam, resolution 예배 텐데 쇼로 아버님의 상으로야 가시에 wszystkim 생기샤기 przyjaciołom w Darmie ze wschodu i zachodu. 다 드린데 Wszystkim wam 어 przesyłam swoje pozdrowienia i życzenia. 다리기 야르쇼리기라 추딘 주버 차리어라 추딘 엔타마디 차리어라 Dzisiaj jest 말레 쉐베라 dziesiąta sesja, 가상 dziesiąty 당부시 dzień 쉐베는 nauk 추딘 거래 letnich, 어디 ostatni 숙숭지에 dzień 상소 nauk. 다이네 Najpierw chcieliśmy 이제 mieć 13 takich 제베급리야 아 sesji, ale, 이마카셰 mm, 어 수지 제 ale kilka dni zostało 쭈고래 드네 odwołanych, 뉴산에 어 bo nie byłem w 지지하나 stanie się dobrze przygotować 당부체리 do 마카디스 kolejnej sesji nauk, więc musiałam 리제 odwołać. 니마카셰 빠르고면로 소소를 대소 네 이내야 Więc 초진에다 myślałem o tym, czy nie dodać kilka dni 디스 do tych nauk w 깔레르지 związku z tym, ale 수고 z drugiej 수고파데 strony 깔레르지 jest to 여치도 troszkę trudne. 아 Jest to fizycznie 마디아르치도 trudne, 초인에 드네 jakby przedłużanie takich nauk, 다치제 보내셔비나 sesji. 단다 단도 니마카셰 빠르 있는 바 니마 A z drugiej 수지체 strony 바고야르 też 시차리고 제자 야 내가 신라 내가 dodanie kolejnych trzech czy 개체지 czterech sesji 네 유럽이 뉴산에 oznaczałoby podjęcie 내가 kolejnego 수지체 바고 tematu. 저는 디스칼레르 주스레 제상 A, a ja muszę, 딜레이 a ja muszę 뉴산에 zająć się pewnymi 칼레르기 ważnymi 추진 빠르고 sprawami, 시시는 więc 딜레이 przedłużenie 니모들이야 kolejny 아니 추진 탐도 시시 tydzień czy dwa 다리기다 byłoby 가져와 niemożliwe dla mnie. Więc 야셔야지 dzisiaj 딜은 좋아지 będzie 시시 ostatni dzień letnich nauk, 딜은 Marnok, 다리기 주시 뒤다 또 거두 w tym 숨베다 roku. 시베고들에 거두 숨베다 Dzisiaj zajmiemy się kolejnymi radami buddyjskimi, czyli jakby 텔레야다 trzecią i 뭐지 czwartą radą, kolejnymi radami, 다다 뭐지 buddyjskimi, 거두 które się odbyły. 숨베고 시르와 거두 숨베고 텔레야 베나세기 Jeśli 야와셰비나 chodzi o ten, 다 숨기 소리지 용대베 소리 jeśli chodzi 다 o tę trzecią 야와셰비나 radę, 숨기 소리 możemy podzielić to 거두 na trzy takie tematy. 나세기 야와셰비나 숨기 소리 용대도 다 디나네 에 To są te trzy 당부디 aha. 이요 Pierwszym jest 당부디에는 다 어제래 가서 네 뭐비 거두다 안에 디네 니바디 바틀 부제 거두체 디제랴 거두 숨베 꼴이야 저 비균한데 소주 Więc 가리게 pierwszym 보셔야지 będzie Vatsiputra, Rada Patsiputry i Rada 나 Pataliputry. 스파텔이야 다 거두 수보다 시바티 줄이야 남기 데베 거두 송도 와 데베 거두 다 데베 거두 Więc 시절라고 ten trzeci i 렌다고 czwarta rada była trochę taka 렌다게 sekciarska. Dlaczego 고도로 nazywa się je 자수모세 sekciarską? 다지당 가상무만 아주 여기 즉 대뇌 숨기 거두 시에 걸리야 다 거두 당보당 거두 니바 시에브레 W 다 przeszłości 거두 당보 써야 돼 니르 mówiliśmy o 거두 pierwszej i 차리오로 drugiej radzie, podczas 어 których, czy pierwsza rada, to ta główna rada, 리소시비 tak, w Rajagriha, która się 다살라 odbyła tuż 샤베기 po 거두 odejściu 차리오로 Buddy, 드네 zwołana przez 거두 Mahakasiapę, już 니바디 양바제미 거두 omawialiśmy ją. 샤브레 Druga rada, 양바제 거두 제제 druga 다또 rada nazywana jest 자조 Radą 차고라 소리게 która się odbyła w 고도라 샤베 Vaishali. 거두 차리오레 I to była taka 디네 rada, w 다 której 거두 당보다 zebrano, 니바디 e, 슈스네 em, 딱 거두 당보다 니바디 jakby, 야와기 야와 상예비 która została zwołana 딱 przez 루규 나로리아 starszyznę.
przez 그것도 patriarchów, podczas 에, której zebrano 3 kosze 다 darmy. 당보다 Podczas 니버 tych 차 2 rad 그것도 jakby 당보다 zebrano 3 kosze darmy. To były bardzo ważne rady, jakby najważniejsze dla 대체의 nas, 근성 tak? 가르슬라비입니다. Czyli, 그것도 당보다 czyli 니버 kosz 되는데 sutr, 쟤네는 kosz winai i kosz abidarmy. 시제에게 넘버도 못해. 와 시제에게 넘버 돼. To jest jakby fundament, jakby, który 과거로도 buddyzmu, który mamy 상기 dzisiaj. 딱까 노룽 대시당 나는 신이 뇌에 W szczególności 아니 cztery agamy sutr i Vinaya zorganizowane, zebrane, cała ścieżka wiodąca do wyzwolenia, cała Abhidharma, czyli jakby taka filozofia i wiedza buddyjska. To jest jakiś taki spełniający życzenia klejnot, taki klejnot, nasz klejnot buddyzmu właśnie został jakby utworzony podczas tych 2 rad, zebrany, zorganizowany. 나와라야 아니 야갈래야 그것도 당보다 Jeśli zbierzemy te wszystkie teksty ze starożytnych Indii, Chin, Sri Lanki, to one jakby tworzą taki fundament jakby buddyzmu. Ale trzeba pamiętać, że potem pojawiały się kolejne rady. Kolejne rady po tej pierwszej i drugiej. Mowa o tych 2 radach mówi się w całym buddyzmie, natomiast o kolejnych radach mówią poszczególne tradycje, poszczególne szkoły, indywidualnie. Czyli można z tego wywnioskować, że one były ważne dla danej tradycji albo dla danej szkoły, natomiast nie były ogólnobuddyjskie, dlatego się nazywa je sekciarskimi. Można powiedzieć, że były to wielkie rady, mniejszej wielkości rady i pomniejsze rady. I było ich całkiem sporo, tak naprawdę, później. Nie można ich nawet wszystkich wymienić, nie da się ich nawet wszystkich wymienić. Więc co nazywamy tymi wielkimi radami, większymi radami? Więc te większe rady to są te 2 pierwsze rady z Rajagriha i Vaishali, które reprezentują cały buddyzm i reprezentują wszystkie nauki Buddy i to są te 2 pierwsze rady z Rajagriha i Vaishali. One reprezentują cały buddyzm. One są ważne dla całego buddyzmu. Podczas tych 2 rad powstały 3 pitaki, czyli 3 kosze, sutr, Vinay i Dharmy. I one obejmują wszystkie szkoły buddyjskie. One są ważne dla całego buddyzmu. Dlatego nazywamy te 2 pierwsze rady wielkimi radami. Akceptowane są przez wszystkich buddystów. Ważny jest również czas, w którym one powstały, że one zostały zwołane tuż po odejściu Buddy. Te nauki były jeszcze świeże, reprezentowani byli wiele różnych szkół było reprezentowanych podczas tych 2 rad. Kolejne rady to są tak zwane średniej wielkości rady i nazywane właśnie sekciarskimi, właśnie przez to, że to jakby były rady powoływane przez daną szkołę, które dotyczyły nauk danej szkoły. Więc one reprezentują tylko daną szkołę, nie reprezentują całego buddyzmu. Na przykład szkoła Sarvastivada zorganizowała tego rodzaju radę w Kaszmirze. I wtedy zebrała różne pisma. W zasadzie to był taki też pierwszy moment, kiedy te nauki były spisywane. Tak, więc ona tworzyła te teksty ważne dla szkoły Sarvastivady.
Więc to nie była rada akceptowana, czy też organizowana przez reprezentantów całego buddyzmu, tylko przez daną szkołę. Dlatego się mówi często, że to była taka sekciarska, że to były takie sekciarskie rady. Podobnie w Chinach były tego rodzaju rady. Mówi się o tych 4 agamach, tak, w tekstów. Do Chin trafiały teksty z różnych szkół, z różnych tradycji i pojawiały się różne tradycje Vinai, różne przekłady sutr, różne przekłady Abhidharmy. I też jakby pojawiały się rady, które dotyczyły tych poszczególnych szkół Vinai, czy tradycji Vinai i Dharmy i tak dalej. Czasami jak się patrzy na nauki przechowywane w danych szkołach, to jest sporo różnic w tym, jak wyglądała ich Vinaya, jak wyglądały ich zbiór sutr i tak dalej. Te różnice są całkiem spore czasami pomiędzy tymi szkołami buddyjskimi. Trzeci rodzaj rad to były takie drobniejsze rady, mniejsze rady. Więc to były na przykład rady dotyczące udzierżycieli na przykład tradycji sutr z danej szkoły, albo rady dotyczące Vinai danej szkoły, w której uczestniczyło po prostu kilkanaście osób i jakaś grupa sanghi to na przykład zbierała się, aby zebrać pewne nauki albo spisać pewne nauki, bo wtedy już zaczęto je spisywać. To były pierwsze takie, to w tym czasie, kiedy te rady były powoływane, już było upowszechniane pismo i to był taki pierwszy okres, w którym nauki zostały również spisywane. Wcześniej nauki były przekazywane ustnie, tak, i zapamiętywane. W tym okresie były już spisywane i często te rady były powoływane właśnie po to, żeby na przykład określić spisywanie nauk, jak je spisywać, kto miał je spisywać i tak dalej, i tak dalej. Więc to były takie tak zwane małe rady. Więc to są jakby takie 3 rodzaje rad, można powiedzieć, 3 kategorie rad buddyjskich. Więc po tych pierwszych 2 wielkich radach pojawiły się te z Rajadriha i z Vaishali. Później już nie było żadnej wielkiej rady, takiej ogólnobuddyjskiej rady, która by reprezentowała cały buddyzm. Te średniej wielkości i mniejsze rady były trochę bardziej sekciarskie, dotyczyły poszczególnych szkół buddyjskich. Jak mówiliśmy o tym, że za czasów panowania króla Asioki i króla Kaniszki odbyły się kolejne rady. Są historyczne jakby wzmianki o tym. Nie wiemy, kiedy one się dokładnie odbyły, gdzie się dokładnie odbyły czasami. I są pewne wątpliwości co do tego, ale wygląda na to, że 2 rady takie średniej wielkości na pewno jeszcze doszły do skutku. I pierwsza z tych rad to się nazywana jest Vatsiputriya. Ta rada Vatsiputriya dotyczy szkoły, tradycji buddyzmu takiego podstawowego, tak zwanej Hinayany często. To była jedna
jak wtedy dochodziło już właśnie do takiego rozdziału pomiędzy różnymi szkołami, i ta jedna frakcja, jedna tradycja właśnie zwołała właśnie tą radę. Jest taki tybetański przekład rozróżniania i wyjaśniania różnych szkół, czyli taki tekst, który opisuje, jak doszło do podziału na różne szkoły, czym one się różniły w Indiach. I wygląda na to, że ta trzecia rada dotyczyła szkoły Samitiya. Mówi się, że ta rada odbyła się 137 lat po parynirwanie. 제가 내 뭐인 발라 미장을 제바 텔레 총의 부인 비치나 아니 미장죄에 내 뭐인 발라 미장죄에 텔레 총의 부인 비치나 내 내메 보스라고 할 김제는부터 돼 있어요. 가다때 장송도 저는 룽담들도 간달 전에 간달 아바드 장송시 아마도 Vasiputriya. 버주로 주변으로 버주로 Mówi się, że osoba, która zwołała tą radę, to jest jakby takie dziecko ojca i krowy. Bo Vatsiputriya to jest jakby takie dziecko, które nie powinno się pojawić. Takie mniej więcej to imię tak brzmi, więc tak mniej więcej to wygląda, jakby to było dziecko człowieka i krowy, mężczyzny i krowy. Tak czy inaczej, tak jak mówi się w tym tekście przetłumaczonym na język tybetański, mówi się o tym, że to właśnie i w tym tekście właśnie mówi się o tym, że to było, że ta rada dotyczyła właśnie tej szkoły Samitiya, i która związana była, i ta rada była związana z tym, że pojawiła się pewna duża kontrowersja w Sandze. Ta kontrowersja pojawiła się za czasów króla Nandy w Mahapadmie. Przez 63 lata nie można było rozwiązać tego dylematu buddyjskiego i dlatego powołano radę. Tak jak powiedziałem, uczestniczył w nim tym Vatsiputra, czyli który należał do tej szkoły. On zebrał wszystkich bikszu tej szkoły i aby rozstrzygnąć tą dysputę, tą nieścisłość, zwołał radę. Pewien chiński mistrz Inshun, którego już wcześniej wspominałem, on był uczonym, który bardzo, bardzo znany uczony buddyjski w Chinach. On napisał taką książkę Tworzenie się wczesnego buddyjskiego kanonu. Tak mniej więcej można przetłumaczyć ten chiński tytuł. On opisuje, że ta Samitiya, ta szkoła Samitiya była niejako odnogą szkoły Vatsiputriya i jakby była taką odnogą tej szkoły, taką subszkołą. Ale takie podszkoły jeszcze się nie zaczęły rozwijać. Tych 16 szkół jeszcze się nie zaczęło rozwijać w buddyzmie. Dochodziło do tego większego podziału. Doszło. Więc najprawdopodobniej był ten Vatsiputra, więc to tak najprawdopodobniej ta rada dotyczyła tej wyższej, tej szkoły patrona, tej szkoły matki, czyli tej szkoły Vatsiputriya.
I później ta szkoła Vatsiputria rozbiła się na kolejne szkoły. Właśnie jedną z nich był Samitiya. Więc to był jedna rada, o której wiemy. Potem druga rada, o której wiemy, to była rada Pataliputra. Pataliputra to jest jakby stolica Biharu w zasadzie w tamtym czasie. Wygląda na to, że mamy w tych północnym przekazie, mówi się, że ta rada odbyła się za panowania króla Ashoki i ona dotyczyła tych wszystkich kontrowersji dotyczących Vinai, czy też pewnych zasad, które wprowadzał Bikshu Mahadeva, o którym mówiliśmy wcześniej, o tych 5 poglądach Bikshu Mahadevy. Odbyło się właśnie w tym mieście Pataliputra. Mahadeva nauczał właśnie w Paliputrze, jakby dotarł tam i tam przekazywał te swoje teorie, więc doszło do dużego konfliktu w związku z tym i Mahadeva był wspierany przez króla Ashokę. Natomiast 500 bikszu, którzy się z nim nie zgadzali, król Ashoka odesłał ich, wyrzucił ich z królestwa i oni musieli odejść do Kaszmiru. I w końcu oni dotarli do Kaszmiru. Później król Ashoka zorientował się, że popełnił błąd i wysłał misjonariusza, aby ich sprowadził z powrotem, ale oni już nie chcieli wrócić. Czuli się dobrze już w Kaszmirze i nie chcieli już wrócić z powrotem do Pataliputry. Więc w tym czasie, aby król Ashoka postanowił przynajmniej zwołać taką radę, która rozstrzygnęłaby wszystkie wątpliwości dotyczące tych 5 poglądów Mahadevy. Więc tak jest to opisywane właśnie w tekstach północnej tradycji buddyzmu. Więc to wszystko jakby odbyło się za czasów panowania Ashoki. Niektórzy mówią, że to było 110 lat po odejściu, po parynirwanie Buddy. Niektórzy mówią, że 228 lat po parynirwanie Buddy. Trudno powiedzieć. Te 228 lat to jest według tradycji południowego przekazu. Tam mówi się, że król Kala Ashoka był jakby sponsorem drugiej rady, że ta druga rada właśnie odbyła się za czasów panowania króla Ashoki. Potem mniej więcej 236 lat po parynirwanie Buddy pojawił się kolejny jakby taki problematyczny bikszu, który przeszkadzał rozwojowi nauk i który tworzył różne kłótnie w sandze i aby to rozstrzygnąć, król Ashoka znowu zwołał 1000 bikszu, którym przewodniczył Mangaliputta Tissa, i którzy zgromadzili się w Pataliputrze, aby zwołać trzecią radę. Tak to opisuje oczywiście tradycja południowa. Tam mówi się również, że ta rada trwała 9 miesięcy i podczas tej rady Mangaliputta Tissa napisał tekst zatytułowany Katavatu, który jakby tłumaczył, jakby rozwiewał wątpliwości różnych heretyków, różne błędne poglądy, prostował różne błędne poglądy na temat buddyzmu i Vinai i ślubowań buddyjskich i tak dalej. Wielu współczesnych badaczy, kiedy analizuje ten tekst Katavatu,
analizując ten tekst, jakby doszło do wniosku, że tam, że ten tekst zawiera bardzo wiele takich sprzeciwów wobec poglądów wielu różnych szkół buddyjskich, które wtedy się zaczynały wyodrębniać. Więc dlatego mówi się, że Katawatu nie mogło się wtedy być wtedy napisane, że ten tekst nie mógł być wtedy napisany, bo te szkoły jeszcze wtedy nie istniały. Wobec czego wielu badaczy mówi, że Katawatu musiało powstać, ten tekst musiał powstać jakieś 100-200 lat później. Jeżeli Ashoka pojawił się 100 lat po parynirwanie Buddy, to oczywiście to wtedy dopiero mogło dojść do drugiej rady, a nie do trzeciej rady. Tak czy inaczej, te daty są zawsze bardzo trudno określić w tym okresie buddyjskim. Oczywiście te wzmianki dotyczące Katawatu pojawiają się tylko w południowym przekazie, w północnym przekazie nie ma w ogóle o nich mowy, więc więc najprawdopodobniej był to tekst dedykowany temu południowemu przekazowi buddyjskiemu, który jakby objaśniał, jak sprzeciwiać się, jakby teksty czy poglądy innych szkół są niewłaściwe. Teraz, jak to wszystko jest opisywane w tradycji tybetańskiej, w tekstach tybetańskich? Czasami nie ma zbyt dużo do powiedzenia, znaczy Tybetańczycy nie mieli zbyt dużej wiedzy na temat tych rad. Na przykład są w zasadzie w tradycji tybetańskiej są 3 źródła dotyczące wiedzy na temat tych dodatkowych rad buddyjskich. Generalnie w tradycji buddyjskiej te przekazy się nie różnią, mówią bardzo podobnie, jakby przekazują podobne informacje. W Kandziurze i Tędziurze, w tybetańskich tekstach, jest jeden tekst, który związany z kolejnymi radami i pandity Dashabali Sri Mitry, który mówi, że 100 lat po odejściu Tathagaty w parynirwanę, 700 bikszu wolnych od pożądania skompilowało dharmę. Poczekajmy chwilę, potrzebna jest przerwa jakaś. 나서 드네 다들 빈지다 또주변 생애 그제베 뉴제는 뉴먼지 남바랑에 봐서디 그지 남바 수치 Więc w tym tekście tego Panditi myślę, że możemy pokazać tutaj ten cytat z tego tekstu dotyczący tych szkół, tych rad. Właśnie w tym tekście mówi się o tym, że 100 lat po odejściu Tathagaty w parynirwanę 700 bikszu wolnych od pożądania zebrało dharmę. Potem mówi się, że 400 lat po odejściu Tathagaty w parynirwanę sanga ascetów odeszła od reszty sangi. I tam pojawiło się i Vasiputra, zebrali się reprezentanci z tej jakiejś jednej szkoły
Potem mówi się o tym, że 700 lat po odejściu Tathagata w parynirwanę Arhat Bahusutra skompilował teksty szkoły Samatija. I potem jest piąty, czyli 800 lat po odejściu Tathagaty w parynirwanie, starszy Buttika i Buddha Mitra skompilowali kolejny tekst szkoły Samatija. Więc wygląda tutaj, mówi się o pięciu jakby takich radach. Jest również opis Botyna Rinpoche w jego historii Dharmy. On powołuje się na teksty Vinai. I on mówi o 3 różnych radach. To był pierwszą z tych rad była Rada Vasiputry, czyli i on mówi, że ona się odbyła 137 lat po parynirwanie Buddy, kiedy panowali królowie Nanda i Mahapadma, że wtedy pojawił się Arhat, jakby emanacja Mahakasiapy. Bikszu, który był w stanie ukazywać różne cuda, ale jednocześnie jakby niszczył dharmy i wtedy pojawili się inni archaci, Nagasena i Manoj, którzy próbowali jemu się przeciwstawić i doszło do rozbicia szkół na mniejsze szkoły i tak dalej. Jak powiedział, więc tutaj najprawdopodobniej chodzi o tą radę w Vasiputrę. Następna rada, o której wiemy, to była rada Jalandhara. Wygląda na to, że ona się również odbyła za czasów panowania króla Ashoki w mieście, które się nazywa Kwitnące Kwiaty, były nazywane Kwitnące Kwiaty. Archaci zebrali się, aby zebrać różne nauki w sanskrycie i w innych językach, w innych dialektach, zebrać je i różni jakby reprezentanci przedstawiali swoje teksty, swoje nauki i w ten sposób doszło do rozbicia na 18 szkół buddyjskich. Bo każda z tych szkół miała nieco odrębne praktyki, nieco odrębne nauki. I reprezentanci tych wszystkich szkół zebrali się w Jalandrze. To najprawdopodobniej jest dzisiejsza Dharamsala. Niektórzy tak uważają, że Jalandhara to jest dzisiejsza Dharamsala. I mówi się również, że ta rada odbyła się około 300 lat po odejściu Buddy w parynirwanie. Według Butryna Rinpoche to jakby nie ma za bardzo sensu, że to nie jest, on uważa, że to nie jest ten. Dlaczego? Dlatego, że wtedy nie było już króla Ashoki, więc jak to mogło być 300 lat po odejściu Buddy, skoro król Ashoka panował 100 lat po parynirwanie Buddy i tak dalej, i że wtedy się odbyła druga rada raczej, a nie jakaś tam kolejna, więc
Niektóre teksty mówią, że dopiero po śmierci króla Asioki różni archaci, starszyzna jakby buddyjska zbierała się, aby zebrać różne teksty, zaczęto właśnie spisywać kolejne teksty i że to była ta rada Jalandry w Jalandrze 300 lat po parynirwanie, a że ona nie odbyła się za czasów króla Ashoki, że króla Ashoki już nie było. I Butun Rinpoche na przykład uważa, że to było za panowania króla Kaniszki, a nie króla Asioki. Tak czy inaczej, gdzieś jakaś rada 300 lat po odejściu Buddy się odbyła w Jalandrze. Tak być może, że to było właśnie za czasów panowania króla Kaniszki. Taranata zaś w swojej historii buddyzmu w Indii mówi o tym, że właśnie że trzecia rada jakby odbyła się za czasów panowania króla Mahapadmy. Więc tak to opisuje Butyn Rinpoche. Poczekajcie chwilę. Inne wyjaśnienie przekazuje Sakya Pandita, który mówi o tym, że trzecia rada pojawiła się po to, aby rozwiać błędne poglądy Mahadevy. Tak twierdzi Sakya Pandita w swoich tekstach. Istnieją cztery ważne komentarze dotyczące jak utrzymywać 3 rodzaje ślubowań. Są trzy ważne komentarze na ten temat, które są bardzo, bardzo istotne. I w jednym z nich są właśnie historie indyjskich mistrzów. I w tym komentarzu mówi się również o tym, że właśnie pojawiła się trzecia rada, która miała rozwiać wątpliwości związane z naukami Mahadevy, Bhikshu Mahadevy. Sakya Chogden w swoim komentarzu dotyczącym 3 rodzajów ślubowań, on wspomina o takim tekście świetliste Vinaya, świetlisty 100 rytuałów Vinai, coś takiego, w którym mówi się, że 200 lat po parynirwanie Arhat Vatsiputra zwołał radę. To była trzecia rada i chodziło w nim o rozproszenie, czy też wyjaśnienie błędnych poglądów Mahadevy. Niektórzy mówią, że to było 110 lat po parynirwanie Buddy, niektórzy 200 lat po parynirwanie Buddy. Jak zwykle jest to nieścisłe.
duo sumbachi chungare sa Ale chungare wszyscy się sunga zgadzają co do gyuzen tego, tawas że labina chodziło o ani rozproszenie dewa wątpliwości pachim wokół ki błędnych ani poglądów Mahadewy. takazela shingala soba sheba tera tenshene ani dewa choge ki nanglo to hle shudu ares hle shubo desu sun Bikshu chunga ge Mahadeva, chedu który ani nauczał tych dewa swoich choge ko pięć kap punktów, pięć chubya błędnych poglądów, kapyo ta on tene jakby kudu te sheba poglądy teacher jakby dewa choge splamiły bakanje wszystkie szkoły raba buddyjskie, więc tenpa ya raba yinba tuya żeby yore je kudu oczyścić, chungwa żeby wrócić do tene pierwotnych ni nauk tigyu Buddy, zala tene właśnie powołano kasho kudu sumba tą cheba ya radę, która godin miała robo de rozproszyć wątpliwości co do tabdu tego, wina które z ane tych lo nauk są autentycznymi su naukami gyama Buddy. pachin byo kita dawa lobo she dawa lobo she ba de kub di du sana ko ne kub zam she la ko ma dawa lobo de ba su Wszystko chi to chi tu yi powoływał ne di Mahadeva, he który lo de nauczał tych złych ane da poglądów, tych kada błędnych to su ba yin poglądów. su do wa le lo de dewa job ge sama lo le to su do aras ne de ti ju ze le de su chu ya da Było wiele rad, dewa job ge ba wiele ya raba yin ba dyskusji na tu ya temat che tych le ko do su ba poglądów, she ba sa ale jakby te ko do su ba splamienia chu jakby ba go de pozostały, ne te gyama pachin ślady ba po tych lewa ya błędnych yin za ti poglądach kyu zala de pozostały. Dlatego de su ba re se powoływano de shi de la kolejne rady, 라서 다 디젤이야 다 그것도 rozproszyć te 수버리 wszystkie 디스 다 디젤 wątpliwości. 그것도 씹어들다 다 그것도 Więc to były 씹어디 jakby takie wzmianki dotyczące różnego rodzaju trzecich rad, tak? Natomiast ten czwarta rada, ta trzecia rada, 다 natomiast 그것도 czwarta 씹어디 rada 씹어디 opisywana w 씹어야 다 tekstach 동생하도 tybetańskich. 쉬어도 당보디 그것도 제거에 E, 감정도 mm, 유겐스 니버디 그것도 유림데 뉴슈 난게스 sombo Więc 그것도 tutaj 나메 중대 아니 시바 omówimy 중대 야사 시베 jakby 캐베 중나고 okoliczności, 사바들로 유지 szkoły, których ta 린조바 rada 조좀스 dotyczyła i 다 되네 다 dlaczego ta rada 당보디 się odbyła, 그것도 jakie były jej 제거에 감정도 rezultaty 유겐 가는 것도 i jakie 쉬빈장아 mamy 그것도 시바 historyczne wzmianki na ten temat. 다치랑 그것도 Ten 시바 czwarta 되지 rada, 다 według 나저는 이 tekstów 퓨비나데 수바 tybetańskich, 쉐벤데 tak? 그것도 시바 샤데 그것도 수바 샤데 그것도 수바레 수고하래 이나 탕센럼이 나로라 W 그것도 시바 zasadzie 인수 to była 그것도 시바 인수 만나지 Według Książąga to była 그것도 czwarta 시바 rada, 인수 natomiast 왜냐면 wielu 그것도 수바데 다 빙산 tybetańskich i 신경거든 innych 마세 그것도 uczonych mówiła, że to była 수바디 trzecia rada. 버지 Więc, 마세 데 więc, 수비었다디 więc o co 개원양에 chodzi? 띠거야 존데 그것도 돼 아니 그것도 수바레스 Więc tutaj chodzi o radę, która odbyła się za czasów panowania. Trzecia rada odbyła się za czasów panowania Asioki, natomiast czwarta rada odbyła się za panowania króla Kaniszki. Tak jest to opisane w tybetańskiej tradycji. Powodem, dla którego zwołano tą radę, powodem było to, że jakieś 400-500 lat po parinirwanie Buddy, powiedzmy, że to był jakiś piąty wiek po parinirwanie Buddy, 쉽게 참으려야 가져다 이 개보 끊는 시간 써야 충분해서 다 개보 끊는 시간 써야 되지당 panował król Kaniszka. W tym czasie panował król Kaniszka. Zgodnie z tybetańskim przykładem, jest taki rozdział o medycynie w Vinayis Mula Sirvastivady. W tym rozdziale mówi się, że gdy nasz nauczyciel przebywał w Kushinagar, mówi się, że to było miasto armii, miasto i najprawdopodobniej chodziło o Kushinagar. Więc Buddha udał się do tego miasta i poskromił jej mieszkańców.
꼭 종종하실 얘기 Więc 탈락 w, 싸움 탈락 w 최대 orszaku 뭐지 Buddy był taki, 시내에 사기 taki, 소보와 라라도 교란계에 뿌국하실 taki, 얘기에 최대 taki 얘기에 Vajrapani. 소봉해 I Buddha zobaczył 소와 dzieci, 안에 które robiły 샤크라라도 stupę takie 꽁소 z piasku, 실과 z prochu, z 델레야 piachu. 상계에 당 I on 로 Buddha, 시절에 Buddha 베콜이야 spytał, 사전들이야 구시 구션네 저기 i 개복거리시가 powiedział 사지 mu, 용거래 e, 되게 zobacz, 사전들이야 400 lat 누구래 od mojego odejścia w 최대 주시에네 parinirwanę 아니 pojawi się 최대 król 딩링이야 아니 Kuszana, 끊으시게 który będzie 최대 również nazywany 제세 Kaniszka. 그거래 I tutaj właśnie 민다그도 pojawi 예시지 się stupa 아까 z 상계 moimi 용해들이 relikwiami. 로시기엘이야 개복거리시가 W 사지 tym 용거래 miejscu, 제세 gdzie teraz dzieci 둥대내기 jakby tak 누주기엘이야 lepią 그게 누가 takie stupy z 맹시가 piasku. 여기 Więc tego 제가 rodzaju historia, tego rodzaju 담에다 jakby 로시기엘이 저기 조시오 pojawia się 이 właśnie w tym 개복거리시가 사지 rozdziale o medycynie. 쿠션이 게르고 Więc to 개복차도 była jakby 쿠션이 tutaj 게르 przepowiednia 개복차도 Buddy, która dotyczyła króla Kaniszki, mniej więcej 400 lat po odejściu Buddy. On się pojawił w dynastii Kuszan. W tamtym czasie szkoła Sarvastivada z Kaszmiru była jakby najbardziej wpływową, najważniejszą szkołą w całym buddyzmie północnoindyjskim. I głównym i Kaszmir był właśnie jakby takim głównym hubem tej szkoły. Tam również mieszkał król Kaniszka i był wielkim patronem tej szkoły. I mówi się, że król Kaniszka był bardzo zainteresowany dharmą, zaczął czytać różne pisma, słuchać różnych nauk od różnych nauczycieli i miał wiele wątpliwości, miał jakby odnajdywał wiele jakichś nieścisłości, jakichś poglądów, które były sobie wzajemnie zaprzeczały i tak dalej. I mówi się, że król Kaniszka właśnie zwołał tą radę po to, aby rozwiać te swoje wątpliwości. On sam czytał różne teksty, sam starał się jakby edukować, sam zapraszał różnych nauczycieli do swojego pałacu, aby go nauczali i odkrył, że istnieje wiele różnic pomiędzy tymi naukami, które otrzymuje. Uznał, że skoro jest tyle szkół, które mają przedstawiają różne poglądy na różne tematy, trzeba to jakoś wyjaśnić, trzeba to jakoś ujednolicić. Odkrył również, że wiele szkół jest przywiązanych do tych swoich poglądów. Nie chce jakby od nich odejść, nie chce ich zmieniać. I jak to określić, kto ma rację, kto nie ma racji. Więc zaczął się martwić, że ludzie w przyszłości, którzy będą studiować dharmę, nie będą wiedzieli, na której dharmie polegać, którą dharmę studiować, która jest właściwa. I dlatego zwołał tą kolejną radę. Był wtedy taki starszy Parszwa, który był ogólnie jakby szanowany i czczony w Kaszmirze w owym czasie. Więc on został poproszony aby przewodniczył tej radzie. Parszwa stał się mnichem już w starszym wieku, dopiero przyjął ślubowania mnisie, ale praktykował bardzo pilnie. I Kshuang Sang opisuje jego życie, że najpierw był bardzo wykształconym osobą, która była i dopiero w późnym wieku przyjął ślubowania i osiągnął stan arhata.
Parszwa znaczy, że mówi się, że on nigdy jego żebra nigdy nie dotknęły ziemi, czyli jakby on cały czas jakby siedział w medytacji. Tak, jakby to jakby oznaczało, że cały czas siedział w medytacji. Więc był bardzo dobrze wykształcony, dobrze znał teksty i jednocześnie był urzeczywistniony. Więc był dobrym mistrzem, który i jego również przejmowały te różne różnice, w różne interpretacje buddyjskie, które były upowszechniane w owym czasie. Więc on miał taki, że w tym czasie w regionie Kaszmirze od czasów Madhyantiki, który przyniósł Bodharmę do Kaszmiru, jak pamiętamy, ta dharma była szeroko upowszechniana w tym rejonie, aż do właśnie króla Kaniszki. Głównie tutaj rozwijała się szkoła Sarvastivady, która była bardzo ortodoksyjna. To było jakby takie centrum tej szkoły, jakby ten hub tej szkoły Sarvastivady. Więc ten Arhat miał taki pomysł, aby jakby umocnić jeszcze bardziej Sarvastivadę, trzeba rozwołać tą radę i rozwiać te wszystkie różnice, wszystkie wątpliwości. Niektórzy mówią dzisiaj, że dzisiejszy badacze, że król Kaniszka był bardziej zainteresowany Mahajaną, a nie pojazdem podstawowym, że nie interesował go tak bardzo podstawowy. Głównie chodziło mu o rozwijanie wątpliwości dotyczących Mahajany. I że to była rada dotycząca głównie dharmy Mahajany. Ale to są jakby te takie nowsze, ostatnie jakby badania, ostatnie twierdzenia uczonych. Teraz jak wyglądał ten proces i kto uczestniczył w tej radzie? Więc z tym król, jak wiemy, król Kaniszka był bardzo mądry, bardzo wykształcony. W Kaszmirze żyło wtedy bardzo wielu świętych bikszu, którzy dobrze znali Tripitakę, a nie tylko Tripitakę, ale tak zwanych 5 nauk, które rozwijały się wtedy w Kaszmirze, takich świeckich nauk. I tak czy inaczej wygląda na to, wiele tekstów mówił o tym, że brało w niej udział 499 arhatów. Głównym jakby organizatorem był ten arhat Parszwa, który był jakby inicjatorem, organizatorem tej rady. Później brał w nim również udział arhat Vasumitra. I ten Vasumitra został zaproszony, aby właśnie współorganizować, uczestniczyć w tej radzie. Jego zadaniem było odpowiedzieć na najbardziej jakby takie tkliwe, trudne pytania, na które potrafił odpowiedzieć. W tekstach tybetańskich mówi się, że byli tam również inni uczestnicy tacy jak Dharmatrata, Gosa, Buddhadeva i inni mistrzowie. Wszyscy się zgadzają co do tego, że rada odbyła się w Kaszmirze, w miejscu nazwanym Kubda Navana Sangarama.
Niektórzy uważają, że wiedzą, gdzie jest to miejsce, ale tak naprawdę nie wiemy, gdzie to miejsce się znajduje. Jeśli chodzi o to, kto uczestniczył w tej radzie, to mamy różne wyjaśnienia, różne źródła historyczne. Jednym z tekstem źródłowym jest biografia Vasubandhu, która mówi o tym, że Bikszu Katyayaniputra Sarvastivady zebrał 500 arhatów i 500 bodhisattvów na tą radę. Drugim tybetańskim niektóre teksty mówią, że było 500 arhatów, 500 bodhisattvów i 500 zwyczajnych panditów, czyli 1500 osób razem. Buden Rinpoche na przykład uważa w swojej historii Dharmy, że ta rada odbyła się już wtedy, kiedy już było tych 18 szkół buddyjskich. I pytanie pojawia się takie, czy wszystkie te szkoły były reprezentowane na tej radzie, czy nie. W tybetańskiej tradycji mówi się, że to była trzecia rada, niektórzy uważają, że to była czwarta albo piąta rada. Tak czy inaczej, wszyscy się zgadzają, że to było za czasów króla Kaniszki i że uczestniczyło w nim, że odbyła się ona w klasztorze Kunpana i że uczestniczyło w nim 500 arhatów, 500 bodhisattvów i 250 albo 160 tysięcy 16 tysięcy zwykłych panditów. Nie wiem, czy 16 tysięcy to nie jest za duża liczba. Gdzie oni by się wszyscy zmieścili? Być może. Więc ta liczba jest jakaś taka kontrowersyjna. Może to było 1600, a nie 16 tysięcy. Tak czy inaczej, taka liczba się pojawia w jednym z tekstów Butyna Rinpoche. I Taranata w swojej historii buddyzmu w Indiach mówi, że podczas tej rady uczestniczyło 500 arhatów, 500 bodhisattvów i 500 zwyczajnych panditów. I że ta rada nie dotyczyła tradycji Mahajany i że wtedy buddyjscy uczeni nie byli nazywani panditami, tylko Mahabhatarakami. I że było ich również 500. Taranata również mówi o tym, że wspomina również taki tekst przetłumaczony przez Geshe-Nupala, w którym mówi się o tym, że było 400 bataraków, takich jak Vasumitra. I że tutaj mówiono o darmie pojazdu podstawowego. Więc staramy się nie mówić Hinayana, tylko mówimy pojazd podstawowy. Mówi się, że uczestniczyło w tej radzie właśnie 500 arhatów. W związku z tym omawiano darmę pojazdu podstawowego, pojazdu śrawaków i tradycję śrawaków, ale
Więc ciężko, więc można powiedzieć, że być może, że to nie było w 500 archatów, że być może, że było tam kilku archatów, ale byli również tacy praktykujący na ścieżce śrawaków, którzy osiągnęli pewny rodzaj urzeczywistnienia po drodze do stanu archata. Mówi się, że było właśnie 500 bikshów i mówi się również, że było 500 bodhisattvów. Czyli co było omawiane podczas tej rady? Jakie były jej rezultaty? Jest tutaj wiele, te teksty się jakby nie zgadzają ze sobą, mówi się, że to chodziło o północny przekaz Dharmy i mówi się również, że wielkim owocem tej rady było autorytatywne zebranie całej Tripitaki, zebranie wszystkich sutr i Vinai i spisywanie jej. Czyli niektórzy uważają, że dochodziło do kolejnego jakby przeorganizowania sutr i Vinai, a niektórzy uważają, że tutaj nie było już żadnego, że ta rada nie zajmowała się jakby samymi sutrami i Vinają, tylko zajmowała się tworzeniem komentarzy do sutr i Vinai. I te komentarze to były takie jak Upadesha, Tritis Upadesha, który zawierał 100 000 wersów opisujących Sutra Pitakę. Była Vinaya Vibhasa, czyli kolejny komentarz w 100 000 wersów opisujący Vinaya Pitakę. I trzeci, czyli Abhidharma Vibhasa, czyli komentarz również złożony ze 100 000 wersów, opisujący Abhidharma Pitakę. Więc razem było to 300 000 wersów, jakieś 9,6 milionów słów. 9,6 miliona słów, który jakby, więc to było bardzo dużo tekstu, bardzo dużo nauk, który opisywał całą doktrynę Sarvastivady, całą Tripitakę Sarvastivady. Jest też taki tekst, który się nazywa Biografia Vasubandhu, o którym już wspominaliśmy, który koncentruje się na Abhidharmie, szkoły Sarvastivada i mówi się, że właśnie 500 archatów i 500 bodhisattvów zebrało się, aby zebrać te różne nauki Abhidharmy, aby je spisać. I mówi się, że spisywał je Bodhisattva Ashwagosha i że składało się na nie, że złożyły się na nie milion wersów, milion strof. Oczywiście nie jest to Vasubandhu, który był później autorem skarbnicy Abhidharmy. I też być może, że to nie był ten Ashwagosha, który był uczniem Aryadevy, którego znamy, ale po prostu jakiś uczeń, jakiś podwładny króla Kaniszki, który żył w tamtych czasach. Tybetański przekaz. W tybetańskich tekstach często mówi się, że podczas tej rady Sarvastivada jakby przeorganizowała cały kosz sutr i Vinai, że to nie były tylko pisanie komentarzy, ale też całe te rdzenne teksty również zostały przeorganizowane, jakby złożone na nowo. I że podczas tej rady jakby postanowiono, że wszystkie nauki wszystkich 18 szkół są właściwe.
Wszystkie są przekazem dharmy pochodzącym od Buddy. Teraz, jeśli chodzi o przekaz i przekaz tych owoców tej rady, wygląda na to, że podczas tej rady złożono 3 pitaki i napisano komentarze do wszystkich 3 części, do wszystkich 3 koszy i w tym czasie król Kaniszka bardzo docenił rezultaty tej rady. Uważał, że były to bardzo ważne ustalenia i postanowił wszystkie teksty zostały jakby wygrawerowane na takich miedzianych tablicach, złożone, włożone do stupy i zamknięte w tej stupie, po to i ludzie ich strzegli, tej stupy. Nikt nie mógł tam wejść, a to był taki skarb, który król Kaniszka stworzył i którego wszyscy strzegli. Nie wolno było ich wynosić, więc były zamknięte na klucz i ktoś cały czas ich pilnował. Jeżeli ktoś chciał je przeczytać, chciał zobaczyć, to mógł tylko wejść, czytać je na miejscu i nie zabierać ich ze sobą, nie wynosić ich ze sobą. Mówi się, że żeby przeczytać wszystko, przeczytanie wszystkiego zajmowało 12 lat. Tak czy inaczej. Więc to było bardzo dużo nauk. Później oczywiście one zaniknęły. Szczególnie te komentarze Upadesha i komentarze dotyczące Vinai. Tylko komentarze Abhidharmy przetrwały. To było jakieś 200 tomów przetłumaczonych później na chiński przez Xuanzanga. I przetrwały one tylko i wyłącznie w języku chińskim. Nie przetrwały te oryginały sanskryckie, przetrwały tylko tłumaczenia chińskie dotyczące Abhidharmy. Dzięki temu, że Xuanzang je przetłumaczył. I to jest jakby taki główny i bardzo ważny jakby tekst dotyczący filozofii Sarvastivady. Mówiłem już o tym, że jest ten chiński uczony, tak, który mówi się, że jakieś teksty zostały ofiarowane Dalaj Lamie kiedyś w Tybecie, ale nie były jakby kompletne i później też zaginęły. Część ta, która przetrwała, została ostatnio wydana w formie książkowej. Większość z nich znajduje się na naszej Adarszy. Te, które przetrwały, tak, czyli wielka ekspozycja Sarvastivady, wszystkie te filozoficzne teksty Sarvastivady teraz można, teksty Abhidharmy, które przetrwały z tamtych czasów, są teraz dostępne po tybetańsku w Adarszy. Teraz też jeśli chodzi o historyczne analizy tej rady, po pierwsze musimy zastanowić się nad naturą, nad wagą tej rady.
Większość nauczonych uważa, że to była oczywiście rada właśnie tego północnego przekazu Sarvastivady. Wszyscy się co do tego zgadzają i że podczas tej rady powstała tak zwana wielka ekspozycja, wielkie przedstawienie. Mówi się, większość uczonych również zgadza się co do tego, że ta rada została powołana za czasów króla Kaniszki, że dotyczyła Sarvastivady, ale nie wszyscy zgadzają się co do tego, że wszyscy reprezentanci buddyzmu brali w nim udział. Faktycznie stworzono komentarze dotyczące trzech koszy dharmy. I że ona, jakby ta rada pozwoliła jakby ustandaryzować, zorganizować całą filozofię, wszystkie nauki szkoły Sarvastivada. I większość uczonych też zgadza się co do tego, że tutaj nie tworzono, nie kompilowano żadnych nowych sut, żadnych nowych tekstów Vinay, tylko właśnie tworzono komentarze do nich. Że tworzono komentarze do wszystkich trzech koszy, ale tylko właśnie te komentarze do Abhidharmy, do filozofii przetrwały w języku chińskim. Król Kaniszka to był ktoś, kto był bardzo oddany szkole Sarvastivada, buddyzmowi Sarvastivady. Kaszmir był wtedy jakby takim hubem całej tej szkoły. Ale tutaj jakby nie ma ścisłości, nie ma jakby konsensusu co do tego, że oni uznali, że wszystkie szkoły buddyjskie są autentycznymi naukami Buddy. Co do tego uczeni się nie zgadzają. Mówi się, że wtedy było bardzo wielu uczonych, że w tamtych czasach żyło bardzo wiele uczonych szkoły Mahayana i że właśnie Sarvastivada była już taką właśnie szkołą Mahayany, a nie tylko szkołą pojazdu podstawowego. Oczywiście były wtedy szkoły Mahayany, już istniały, ale nie wiemy, jak bardzo mahaistyczna była ta rada, że tak powiem. Historyczna waga tego wydarzenia była dość istotna. Oczywiście skupiano się wtedy na naukach Sarvastivady i zrobiono z tego bardzo taki dobry, systematyczny że jakby system filozoficzny, buddyjski system filozoficzny. Dzięki tej radzie powstała tak zwana wielka ekspozycja, która stała się takim głównym tekstem szkoły Sarvastivada. Kolejnym jakby pożytkiem płynącym z tej rady było to, że do czasów tej rady wszystkie nauki były przekazywane słownie, natomiast podczas tej rady zaczęły zostać spisywane. Tak jak mówię, powstały te tablice z tym tekstem, jakby z którego można było drukować te teksty z tych tablic. Więc dzięki tej radzie wszystkie teksty zostały spisane, wszystkie te komentarze zostały spisane. Wtedy jakby zaczęto doceniać pismo i teksty spisywane i postanowiono spisać wiele nauk. Aby taka rada nie była tak uznawana za taką sekciarską, jakby zapraszano innych mistrzów z innych
szkół buddyjskich, ale ciężko powiedzieć, czy one się wszystkie zgadzały ze sobą, czy nie. Więc wiemy, jakie teksty zostały wtedy spisane, wiemy, które przetrwały, które nie przetrwały do dnia dzisiejszego. Tak czy inaczej, kanon buddyzmu, czyli trzy kosze dharmy, były obecne w każdym ze szkoły, w każdej szkole buddyjskiej, chociaż były pomiędzy nimi spore różnice. Ciężko teraz powiedzieć, która z nich była najbardziej oryginalna, najbardziej bliska oryginałowi, która z tych wersji, bo każda szkoła miała swoją wersję Tripitaki. Większe szkoły, takie jak Sarvastivada, miały swój własny jakby przekaz Tripitaki. Więc każda z tych szkół musiała mieć jakąś swoją radę, która ustanawiała, jaka jest nasza wersja Tripitaki. Więc tych rad poszczególnych szkół było na pewno bardzo dużo. Gdyby nie dochodziło do tych rad, to mieli... Więc w zasadzie fakt, że te rady powstawały, mamy teraz różne wersje tej Tripitaki spisane. Wcześniej to było tylko słowo mówione, przekazywane z mistrza do ucznia. Przez to jakby nie wiemy, jak wyglądały te oryginalne buddyjskie nauki, bo po prostu nie były spisywane wcześniej. Ludzie mieli mieli taką dobrą pamięć w tamtych czasach. Dzisiaj wspieramy się technologią, wspieramy się książkami, oczywiście tekstem pisanym. Kiedy nie było tego wsparcia, ludzie nie mieli wyjścia, musieli się wszystkiego uczyć na pamięć i w związku z tym mieli naprawdę dobrą pamięć. Dzisiaj już takiej pamięci nie mamy. Dzisiaj nie pamiętamy nawet, co robiliśmy ostatniego poranka, czy poprzedniego poranka. Natomiast ci wszyscy buddyjscy archaci mieli doskonałą pamięć i jak tylko usłyszeli jakąś sutrę, jakąś dharani, to od razu ją zapamiętywali. Tak jakby wszystko nagrywało się w ich umyśle, a potem mogło być odtwarzane. Powtarzali wszystko płynnie z pamięci. Oczywiście w Tybecie mamy też przykłady takich ludzi, którzy są, wiele osób zapamiętało historię, wiele osób, które nawet nie potrafią czytać i czytać, słuchali nauk, słuchali historii na przykład o królu Gesarze i zapamiętywali je z dużymi szczegółami i mieli również sny, w których pojawiały się te historie o królu Gesarze, potem byli w stanie je recytować z pamięci, ze snu, dzięki one pojawiały się w tych snach dzięki błogosławieństwu guru. I potem mogli bez problemu, kompletnie bez zająknięcia recytować je następnego dnia. Tak jakby to wszystko było jakby nagrane w ich umyśle, nagrane w ich pamięci. To jest coś niezwykłego, prawda? To nie jest to nie jest nic zmyślonego. To tacy ludzie nadal istnieją w Tybecie. Można powiedzieć, że są tacy bardowie, którzy opowiadają o tej historii o Gesarze. Dzisiaj tak byśmy może powiedzieć. Więc tego rodzaju rzeczy się zdarzają i tak prawdopodobnie było w starożytnych Indiach. Więc to jest wszystko, co mam do powiedzenia dzisiaj. Dzisiaj kończymy te nauki. Kończymy nauki letnie. Nie mam już więcej nic do powiedzenia, chociaż.
Powinienem jeszcze powiedzieć coś. 14 października i mamy rocznicę Parinirwany Michodorje. W Tybecie zaczęto wykonywać odpowiednie praktyki, rytuały na czas Parinirwany Michodorje, w dzień Parinirwany Michodorje, czyli to był 23 dzień 10 miesiąca. W tym roku to będzie 10 października. Powinniśmy się wtedy zebrać, wszyscy online, i recytować deszcz mądrości, czyli pieśni Dharmy, Michodorje. Nie wszystkie zdołamy wyrecytować, ale przynajmniej kilka z nich wyrecytujemy. I wtedy powiem kilka słów o Michodorje, o jego życiu i jego aktywności, więc zapamiętajcie sobie tą datę. To będzie 14 października w tym roku. Więc to wszystko, co chciałem powiedzieć. Teraz będą modlitwy końcowe. Dziękuję bardzo. Nola da di jera mende di spiaida. O chanze wa dan xue xie xia ba dan jie su ye ran gui jie sa ge wa zhong se da ge jie sa ba dan jie da zhong zhong jie wa sa xin bu ji zhu xian me do zhang ri zhou lin xie nian de gen han ge xin nu mi de bu wa ye
Sibra min ju shivra min ne shen nam ga nyam zhono zhevra sho. Pandian la me sha be den ba da kan yi me yong lan di gi zhong da xin ma lu tong sa zhi zhang nyu du san gi sa lan gu bra shu den ban ji den kam su chen ba den ban yu xin du sa wa dan den jin bu lu da xin ge ba 电波与人类别着心中。
신이 따로 내가 피네요. 들이 겹도 괜도 홍진의 좋아해봐. 생네 인지 쇠부터 bar. quỳ nhà là sinh nó mà tròn là gì rồi quan hệ thế thì sinh được cao à chẳng chút xem là tung như vậy được cao sinh này được về làm thế nhưng mà mà tôi sẽ nên xử lý cái việc thứ nhất là tôi xin tôi đã cái sẽ để thực hiện thế vậy đó không bị thực hiện việc thứ năm nhưng chỉ xin được thứ là 초지 상계팀적이 매도 탐정이 나는 뼈막걸어도 애니 막 얘기를 막 주세요. 내가 그래서 말이다. 들이 말한서 다가 님만마도 남네 상계기 감 때문에 나게 참아라. 애니 이제 들자는 비 모를 때나 ele sangue chega tudo aqui não é que tu já ele sangue tá chega tudo ali são de tá de perdo ele tem bastante que se tamba rab da ba que agora também la soba kinse que que você não lá ele tão ba chung ya de tu gangi yang tu mari ba tu já magi ba ele magi tu me perdo bamar de be ini kalau itu kawan namla tukse yawar chen sungni samshidu sibar yawar sungati cibuinam jadi samlo tangshena ini kadin jadi berbasi ridu yang samshidu jadi la teba kya ngachi binang la doa dida kamjeni kemi mimu nangiti kemi doa dungan la doa yini tuji dam she ini senjin na mimu kruwa jingwale kera nyingji kruwa jingwale yes nangji sabana shi ini sangji jumjen dedi dida nyingji kebar jengi wala ngangji yudu dirwa ina lebar samna ini daja nangi ini kwanji dirwa Muen tu cebe sange changsu tutup changdu pada bigam tujar bagi betu je hamar de bedi shit tu ke tujar namla cebe che sunne ini siban yawa samati tene sangi bigere gadi chimbori do sangi yo tiye na sangi chunde de la sangi chunde de tukje wangi semje nyomong le trwe nyomong ki chimne semje namla nyomong le trwe le do tukje zongwe ni ningje kheje ni tada daja ni kuin kyap pungni chubur kirba tene kyoyong bo chola jarna tele ni labai ni kheje tukje nam tukje wa chimne kheje ni sabu chigi do 개벌도 양한테 다자 닝메 뒤집이 닝메랑 동도 닝메랑 양리로 맞아 저기 닝마도 맞아 템바야 닝마 뒤나게 타마라 저거를 뒤에는 템바 닝메 나게 봐 닝메 양리 수준에 이 수제 라레다 닝메랑 당 닝몽시드라 디도망 아니 여기 있어는 좀 어떤 나시 그때는 유몽시더라고 뭐 뒤시도 들어가와 뒤 멤버 유몽라고 얘네들도 뭐 얘네 손을 쳐 나서 님이 계시 시군에 시도 들어가게 돼서 그게 방금 듣잖아 들어가와 있네 되게 tukje shubala elwa me Jesus modi favordo ya ni krisi bore sambiyo te so una shigebe nanda ni lobe are deve jida degi tu ne bala jida ne be tu me
제대로 되게 있으면 몇몇 조금 밑에도 걔가 너무 다스 너무 단데 감사하면서 이제 상위 존재 되게 아니 녀몽기 시험을 되게 심진 들어가 들어가 이 녀몽기 게임을 심진 게임 말했었네 녀몽의 심진이 내려시네 이제 심진을 합쳐서 그래 배디나신 다자는 거에 겹분이 주르게 이신 도장 근데 라데 능력이 양이서 하베도 자시 아니 능력이 계시기 아니 들어가오게 버들라 야 또 신발에 보내 아니 또 sab자가디 델레게 켜버리게 되네 그리스브레 성게요 되네 상벌대야 되는 거라서 자기 님이 계시 시간 그런 중앙에서 근데 대단한 소리가 영어 이신들도 틀리게 하라 되는 것이 취임만 나시 직接세번으로 영화에 되는 거라서 그런 중앙에 성기를 대한 세계 변리에서 원하시 저기 쓰는 분석도 교육에 있는 거는 지금 취임 경험 초기 진행 지었다 그래서 이제 지금 이 때문에 진행을 축함들이 초강 어느 지가 지금 레벨에 이 취임 막혀게 됐어. 배대나신데 대단 많소라다 이 경험 이신도 틀에 경기도 벌써 망부 영화에 되니 선언기 맞춰네 스스로 선언 충다 나라서 선언 충다 선언 맞춰네 딕제체 선언 충다 선언기 맞춰네 벌써 망부지 중앙에 성기에 이 인과에 맞서들이 너의 나한테 그래서 모르겠나 치 야가 또는 취기 야가 둘러가 난게 또가 마상을 제발은 되는 데에서 저는 알아서 먼저 손질 겸에 양다를 겸에 보는 데를 해서 갈수 근처에서 겸에 보는 데가 양다가 해나 선제 투제 동을 그렇게 나와라 예스 저기 거기 겸에 많이 되게 말해 선제에서 겸을 먹게 되게 되니까 이 좀지기 또 양다가 겸에 보내 먼저서 보내 좀 사버려야 돼 이네 겸저게 또 선제 기회가 상황이니까 네 교육이 틀려야 되는 거죠 예스 배대나신 대단한 소양 이시도 경험이 시도 겪는 거는 통해 주물교가 ran 상대는 이렇게 언니 when 언니 주물교들이 이게 수요네 근데 틀에 주발을 벌써 나오니 근데 경험이 시도 아니 늦지 또 상황이 말해 말아서 생기기 나라 그저기도 또 아니 사람이 책임 마상 이 게임 생겨요 대연들은 의미가 있다. 셔된 속으로 넣어야지. 나랑 있으면 근데 대대들이 둘째 틀리기 주변에 벌써게 세게 탑실이 근데 나랑 소소 두자 나랑 소소 거니 소사 두장 지야단 지야게 셔된 역시에 생겨요 대연들이 아니 정말 안 되나시 나에게 무엇이고요 어디를 들어가와도 벌써 뭔가 길어요 tukshubameba tukshubadam 대화를 펴봐내봐 근데 제수 속내 근데 남자세들이 대례가 가봐도 그러지 못해요 성게요 이 tuk제체까지 대례의 tuk제체 좀더 맛에 탑케베거니 남자세 나와지 대례가 그러지 못해요 성게요 이 탑케베 거리에 맞서는 남자들이 되는 relation 전혀 장기 위치가 여러리 이네 kop업 소리 거리는 이 탑케베 틀에 경우 이 남람 망부에 나는 틀에 소리 거리 숨기 틀에 소리 이 사람들은 그런 소라 몰람게 송체당 되네 시대에 들어가는 바 체리 저와의 시대 저와는 가서로 보네 이 군체당 이 주만은 가서로 보네 지체 이 말이 무슨 남남 나시버려 이 케버도 따라
말고 열쇠치 있어야 돼. 그러나 규단을 또 보면 우선 나와요. 지혜들이 규단남 긴거리까지 규대 가서기 계속라 연매나게 여기 나오더니 계속 대단히 연매기 저기 계림당 어디 소리 제제전에 양아 탈랑을 전함 예 어디를 리번이 있는 그래서 상막이 겹쳐다 그러나서 용수라고 남자 주선 서로 제대 규대 공대대 제가 얘네 숭에게 공시 삼아 권해들이 많은 결실심을 무슨 나래 다 데려가더니 숭에 대한 숭설이 아니니 농감의 숭실 뜻은 나라 숭설단은 얘네 규대기 시발에서야 한다 솔진정도 마성할 그거에 들자 강라 강들기 탑해봐 변화가 등상기 글자리 명하게 등장하시는 누구시보다 던지순 두개 하정 빼고 공부했다. 근데 디설라 공에 당부 규대념내라 주의 여름도 지어라. 근데 규대 남을 번이념내기 등보디 누구래. 근데 누구디 시대들도 tum만 많이 가지고 그래. 뒤에 나중에 뒤에 겹쳐라. 너무 가져봐. 소야랑 근데 규대기 염려를 얘기 염려를 써야 하는데 되기다 고차를 우리 당직에 상하 당직에 쳐와서 다시 근데 니들 당직 송야에 송답이 하는데 마시나 정신이 요말에 어디에 다들 뒤에 겹쳐라 당직에서 송야에 공식 정보여가 니들들이 셔버리 모두 도에거네 이 불자는 규대 긴걸 이념에 순간 얘기는 남 순간 얘기는 내내 중요하게 여름도 제로 거네 그니 남자나에게 공시 사고야 그니 그것도 뭐 진짜들에 탑켜에 칠레 켜버리자래 섬기요 대대배들이 시발에서야 너무나도 치료해야 품질 보이거나 미식도 그래. 얘네들이 실품 좀 버텨야 되는데 나도 여기 결합시에 기본 개척 잡아래. 그래서 나는 상계 위치에서 주고 강력한 시원하지. 근데 상계시 거리에는 이 균이 써와지 때문에 상계를 듣고 그래. 어디에는 뒤를 근데 나다 이제 걔는 여기 시야 되겠지 뭐래. 그냥 나도 담비치 중소다다나 담보 상계 이송 아니 자주보다 전주선 걸로 써서 까도 하고는 게 도와제. 아니 벤지 대시 두토는 공 로저를 그 어디다 여기 좀 기름을 좀 붙이고 때네. 다들 나게 하면 바로 이런 소리 저승 고가지 교지 저승 공좀 지야게 고가지 교지 중앙에 어디에는 뒤에 여기 시르군이 최고 두바이 거라 희식기업에 개체고에 공상 그런 거 여기 통해 우선 나와래 여기 우선에 시로 나와래 그래야 가장이다 답답해 아니 제발 제도 뒤에 나타나서 우리 만국 연체 결실시 버디 또다 나기 시가 나의 인가 근데 나기 중공대 당번에 승국들의 삼나 대양 가성 공도 지금 양기 수는 것이 근데 나도 더다 나기 때문에 말이야 이 마상 거의 그렇게 했었는데 뒤에다더니 더다 나기 더다 매는 중에 좋아 저도 왜 나더니 도에 좀 마셔 나를 뭐야 양가버지 뒤에다더니 도당 아니 당도 도에 좀 공부해 선들이 때문에 중단 가이드 중단해서 무슨 얘기 뭐를 나오니 근데 하정기
남들 그래도 대나시는 여기 숨들 것이야 숨술량 숨들 타량 근데 제시게 그 커버를 되는다 그것도 지시는 남긴 것은 수람나 아니 시작하게 된 송여라 게임에서 탐제가 들어와서 그래도 송여라 근데 남긴 것은 시작하게 깨지게 되는 아니 위생이 범실 해야지요 위생이 범실은 책남 되니까 직접 줘야 본범 범위에서 줘야지 뒤로 송거를 많이 봐 때문에 뭔가를 제것이 문제네 되니 송해리 괜찮다 그래서 양균 이번에 손으로는 맞아 실제 전에 그냥 내 나사들은 실제시 그래 가서도 돌네 시에다 맞아 이게 세서 무슨 이게 세서 소요 뒤에들이 레 나와도 사 근데 저것도 그셔요 어디로 많이 봐 이게 세서도 많이 봐 뒤에 강 가서네 되니 지금 부탁도 남네 이 소원이 이 괜찮다 저를 선배로 저거 나시야 맞다 저기가네 나 시가 소원이네 그 랑이 랑로기 제삼당 양나들이 랑로 좀 많이네 지난게 여기 난데 나타고 좀 잡았던 경제들이 아니 다져가 또 왜나 맞아들 배송기 시티 해줘요 뒤도야 많이 봐 근데 너무 지구 경제들이 다져가야 많이 봐 여기 난데 나타고 지구 경제들이 다져가야 많이 봐 근데 여기 장기 이 시야를 저도 나오네 되는 시주 부탁도 나오는 거니 이게 버티기서 세바디 되는 시속이 비트기 시작을 또 뭐야 많이 봐 이번에 배지 시티 해야지 되는 시속이 잡아 제대로 나오고 어디에다니 눈에 나오니까 되는 시속을 나야 못하시고 대선은 많이 봐 배지 시티에 시야를 숨쉬고 지금 많이 봐 삼삼 아니 근데 내가 먹고 있는 거잖아 내가 먹고 지나가야 개발이 무슨 먹고 있지 되니 아무 데서 먹고 이제라 무슨 먹고 이 먹고니 동지거든요 무슨 깔까고 되게 이 시kal에 가고 돼서야 되니 뼈리 남네 그 남성 밑통한 사람이 이 고아들에 봐 데려가는데 사람 되게 이 저렇게 되는데 사람 다 개배 버리는 남자 나와요 되니 그래 키우지 말아요 데려가는데 세바디 독재 채웠다 많이 봐 탑표변에 이런 거랑 소에 룰루기 미 제베 탑표기 틀에 그래도 어디에다니 탑표보다 독재 친구들이 따게 내릴 때는 이런 거랑 소 지단들이 약체 지수 문제 상말이 개발되다가 마음을 열치시고 따로 탱시발에 탱시가 순대 성화되는 뒤로 송하여 뒤로 마살 배지 시티 성도의 마성을 드레이가 봐 이 시에서 투몽만이 배권이 드레이 마살 빠도에 개비 시티 렉션 하는 것이 다자는 미기 게임당 남의 그들 싸워디 그들 남의 찾아보려 그래 사회로 그냥 가서 벌써 쉬셔 말해 되게 적시 지기시 되래 이제 농기 정말 스리처럼 보고 있는 데다가 이제 적시 지기시 되래 맞아 최직직 시바이나요 직직직이 나라
hindu chini yoga de kalbe tangane be kalbe rin chiti ni devi yese chegis nyingur phune teni kari di kursu mare asore di chikle teni kari khurda yore ti binse garare islam chiti ni devi yese sabada jaba khoro yore chikdi chigi gyutu mare di dere teni chiyim tu yese kene 남자들이 미래 타바다 탐색이 못하게 유지가 됐어. 근데 인간들이 타바다 탐색이 비교를 왜 성리 근데 예시 비교디 사범의 예시 비교디 비교디 더 베틀레디 근데 그런 비교를 되더니 대비긴 대석이 근데 진행 속도 말이었어. 어떻게 해서 드네에 가더니 드네 tukji shiwa tam tab kebe kuni rangre durkawa parche mawe sinje nanda jesu sunga kadindi teni chasa meba yasare digi teni kadi chiwe sunga tola bishine tadenda marmo yarje chibo tengi shiwa di lebar chumbe kabder chui shiwa jidam kebar du kebar du sungi kode kala shube Kedin, Kedam, Ladu Kibo Givishi, and Kutabshide. Tomson the Jet, Kamne, Punayam, Kurta Bebe, cutting it with the Jesu, Tebebone, Jesu Tebebone, Tebebone, Surjit Namaningal Sunday. Surjit Namaningal Sunday. 그런데 특제도 그런 하나도 없이 쉬고요. 레마리아 고감성이 구제를 대신 캐를 믿어들 싸워다. 특제 wenang research kanim 들어와 달wen 남네 당장 그냥 특제 주바 레마리아 제스 동대 숨기듯이 긴 달리기 시도 자네 로직이 미체 타바나 탐색이 미래를 남들의 람도 프로세스 서로만은我说，大白天出门没事的，那时候大家上学，多钱了？看不多钱了，看不上班了多钱？完了。